guys. Haino hai lam sok phiro tei waisa ani khajani mare kiching ani joto ani slai takhuk bukhuk ani slai okra chakra ani slai cherai phano wngna hai deba. Tini ni video wngkha hinkhe ani content iko nogo no muya ani uskango sikamuk khochamani o sikamuk khochamani muya baba paitujak tongo wngkha phaisa kaya aboni muya rok rutuk akonwi phaisa puniwi songchanai naitongni paithak jora ani video. Tabuk hinkhe iko ang muya rutugwi tongo, mo hinkhe sini wasruk kwtwi jat oro ada achaikha hinwi rutugwi tongo. Phaisa kaya ta o wngkha muya ha kwtwi baba paitumani bwla busu 100 teka jat hinkhe abo aswk phaisa kasuya tei kainwi kaitham rutugwi songnani hinwi ang rutugwi tongo ta tabuk. Hinkhe iko manwi phaikha, hinkhe o muya ha kwtwi rok hinkhe baba paitumani, hinkhe muya ha kwtwi hinkhe wasulni maliya, o amli muya ma phaikha hinkhe tabuk mo ang songnai ta khugwi akonwi. Takalai bo sini muya koi phati chakha masa? Pas bar chakhna. Sini walungo phai chakri rok chajakna. Baba wani paikha. Tabuk hinkhe ang wandal muya khugwi tongo, wamlik bo mankha, wamlik khe alada khe wngo khainai, tamni hwnkhe wamlik khe khabla khamani bagwi bini o bwtwi amo khibwi akonwi songnani hinwi ta. Tabuk hinkhe wandal khugwi tongo. Finally tabuk hinkhe ang songwi se tongphaikha khugwi akonwi, tamni hinkhe leui tongkha phungni 8ta baji tongkha, ang phapha songwi mai chana nangya de bahai de ba. Ani bo khe twi narwgwi tongo tabuk, tamni hinkhe ang mui songwi tongo hinkhe aswk omo bo khaio, obo bo khaio hinkhe kam pailai wng thangya de ba. Khe ani bwsai ano bujimani bagwi belai belai kheno hambai, tamni hinkhe mo bolaimani kwlaiya, khaio no bo khaio no hinwi sao, khaiya no hinkhe ang khaiya no hinwi sao. Phung rogo hinkhe bo twi narwgo, ang khe maming songo ta. Omo hai khe tong nang hai de ba hijani rok. Khe miyani mui. Mo bo miyani kangrong bo twi. Ei, kangrong bo. Mo khe muya onro khainai tong. Ta khe baire o boyong rogo nalwk bai tabuk hinkhe nok bisingni filter o danani phaio gola bai. Ani bo belai kheno kam rok khaio, belai kheno haya de ba hinkhe baksa baksa khe chajak wngnai kam khaima rok san nang ba ma sao tamni hinkhe khas khlaio hinkhe. Phungo ang bai dati no sochajagwi teisa twi rok akon rok narwk phai se thui tong phai nukya de, kang yakung soton yakon mwkhang sunai himdi mai rok chaya de hinwi akon samani o hadrok rijak o hadrok rinani hinwi sochajagwi tongo hwnkhe belai khe do ketai bwchaya bwchaya hinwi tong nukya de, hwnkhe ang bo waisa no socha kha ta. Thui tong phai nukya de, wagada rok rijak teisa phungo dati bwchajak wngkha sochajakmani bagwi. Hwnkhe selo selo hinwi sai tong nukya de. Thari, wagra ridi. Bwkha tongo. Tama? Bwkha tongo. Thanthaya. Bwkha tongo. Tong de. Thani. Tabuk ani bukhe waga darinani naiwi tongo. Iko gundak bai khesari. Chini wak tai londa tai ekdom khesari hinkhe thokjak sugo hinkhe khesari song song ma chari o ta. Tabuk hinkhe ani bo iko khesari o mane khesari bai gundak mix khai sapulwi charnai ta. Aswk khe VIP wak rok hinkhe ba hai de ba. Je abo to cherai siko tor khe boro boro khesari chai tongmani bono. Londa. Wa tisa hai nai tongkha bla. Tini to burdi nani. Oh my God, Londa. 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 Tabuk hinkhe ani Londa no nai tongmani bini takari chajaknai, mane takari bolte ah jaga o hadari o ta takari o hinkhe extra takari bai khe sapulwi akoni ah jaga lukhlai phai o ta. Bono twi hamya rok kunu phano charjak, just khesari, mai kaham, omo hai mui rok bai simi charjak do, tamjani mo khuk basi sugo do, gundak bai mai simi hinkhe chaya, aboni bagwi no bono khesari rok songchari kha, aswk kwchao, aswk kwchao ani Londa. Jodi no ani video no kwtal naitokha hinkhe like, share, comment khai sadi, tei ano support khai tongmani belai belai kheno hambai, paiphlaiya hambai ma rwo do, nokni bagwi se ani channel aswk phano kuchugo kao nokni hamjakmung bai. Hello guys, na. Hello guys. Tabuk hinkhe phungni, tabuk hinkhe ang usung sikamo khochamani hinkhe muya bai akon ba ondro chana mo khani buni bai. Hai dei. Chai tongbo. Chawi nai ge dikha thoka. Chai nai gra na kho. Tabuk hinkhe ang mai chai tongo. Sasingo chai naimani first o hinkhe tabuk hinkhe ang chasinai siga morok kusu bai akoni. Belai kheno thok hai se. Hinkhe norok paithak jora ani video no naimani bagwi paiphlaiya hambai ma rio, ano support khaimani bagwi ani khajani mare kisa song, tamoni hinkhe nokni support bai se ang aswk, ang tak phano ani aswk kom kom dino nokni support mamani bagwi belai belai kheno hambai ani video no paithak jora naimani bagwi do. Tabuk hinkhe ang mairok akonok chabaiwi achukha, achuk tongo ta. Hinkhe tamni hinkhe ang tini aswk vlog rok manglak, tamni hinkhe ani time kwrwi, para o thanai nang tongkha Tulasikogo, tamni hinkhe ani vote yango voter rwjak bwla, hinkhe ayango se ani vote kho, hinkhe aboni bagwi no vote rinani thanani nai tongo. Hinkhe paithak jora nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai, tamni hinkhe je kwtal nai tongnai rok bo hambai no, tamni hinkhe je kwtal nai tongnai rok chajak hinkhe like, share, subscribe khai ridi. Hinkhe tini ni video ang aswk log ri manglak, ani bo bisi time kwrwi kha. Next video o norok bai malainai, ang vote rimani video rok no ang jotono vlog khainai hinwi tongo, aboni bagwi para thangmani video rok no phunuknai. Tamni hinkhe ang tini ni bagwi aswk no ma khainai vlog, oro no ma mwthak sinai, ang bisi kok rok sana rwngya do, hinkhe jodi no kok rok sana rwngya hinkhe nakar di, tamni hinkhe bisi kok rok sana rwngya, tam tam rok sai ribai bai phino. Mani kok rok aswk video rok sana rwngya hai wngjago ta vlog rok khaikha. Norok ano support khaimani bagwi haino hai tei waisa hambai ma rio do. Tamni khe ang uansugwi maya norok aswk khe ano chajagano hinwi. Kisasa somoi baino ani channel grow wngwi tongo hai ba. Khe norokni support bai se ani kunu mungsa kwrwi o jaga. Norok ano hamjakma bai se ang aswk jora phano tongo. Hinkhe ang tamo hin sana, tabuk hinkhe tang thana nangnai, tamni hinkhe time kwrwi kha, hinkhe ko satung tungo belai wngkha khebo, hinkhe ba abono thanani ta satung tungya sani belai satung aswk satung tungo ayang par tai ga tadi aswk tungo na tak tungya da nokni phano ongkhornani pura wngkha yang thango, hinkhe aboni bagwino, jodi no norok ani video no chajak kha comment khai sadi, chajakya hinkhe bo sadi, bo jaga chajakya bo jaga chajak norok comment khai sadi. Nokni opinion no ano sadi, hinkhe se ang rwngnai deba. Bo jaga chaya, bo jaga cha, amo jotono sadi. Ang bo mistake khaijak ting thangmano hai deba aboni bagwino. Hinkhe next video bo malainai. Tata, bye bye.